Efesate a lian 3. Hih thu hangin no Gentile-te tanga Khrist Jesu hanga thongkia keimah Paul in note adinga kei tunga hong kipia Pasian hehpihna in na a sepkhiatna thu na za zo tham uh hi. Tua in a toma ka gelhsa bangin kilakna tawh kei tunga hong kitheisak thuthuk ahi hi. Tua ahih teh hih thu na sim uh ciangin Khrist thuthuk ka theihzia na thei ding uh hi. Tua pen Pasian sawltak mi siangthote le kamsangte tunga tua kha tawh tuhuna a kilak bangin khangdang mite tungah a kitheisak kei hi. Hih thuthuk i cih in lungdamna thu tungtawnin Gentile-te in Israel-te tawh luahkhawmin pumpi khat ah pumpi nate suakkhawm uh a, Khrist Jesu sunga kamciam a tangkhawm a suahna uh ahi hi. Ama vangliatna nasepna tungtawna kei tungah tua Pasian hehpihna letsong hong kipiak hanga hih lungdamna thu nasempa a suak ka hi hi. Pasian mi a neu pente sanga a neuzaw hi napi, hih hehpihna a kizongkhia zo lo Khrist hauhna thu Gentile-te tunga hilh ding le a beisa khang hunte a na khempeuh a piangsak Pasian sunga a kiselcip hih thuthuk nasepna mikim tungah teltaka lakkhia dingin kei hong kipia hi. Ama ngimna in Pasian pilna thuap tampite pawlpi tungtawnin vanlam gam sunga thuneihna neite le ukna a neite tunga theihsak ding deihna hi a, tua pen ama tawntung ngimna tawh kizui-in i Topa Khrist Jesu sunga a bukimsak pen ahi hi. Ama sung le ama sunga upna tungtawnin suahtakna le kimuanna tawh Pasian i nai thei ta hi. Tua ahih manin note adinga ka thuaknate hangin a lungkia lo dingin kong ngen hi. Tuate note minthanna ahi hi. Hih thu hangin Pa mai-ah ka khukdin hi. Amah panin vantung le leitunga ama innkuan bup min a kilo hi. Amah in a minthang ama hauhna panin kha tungtawnin vangliatna tawh na sunglam mi uh hong thakhauhsak nadingin thu ka ngen hi. Tua pen upna tungtawnin note lungsungah Khrist a ten theih nading ahi hi. Tua ciangin note ading kong ngetsakna in itna ah zungkha-in kipin misiangte khempeuh tawh vangliatna neikhawmin Khrist hong itna, a zaihna, a sauna, a sanna le a thukna na theihzawh nading uh le theihbat loh ahi itna thei-in Pasian kicinna khempeuh ah note na dim theih nading uh ahi hi. Tu-in i nget khempeuh le i lunggel khempeuh sanga nakpi-a thupi zawtham le eite sungah a sem a vangliatna tawh kizui-a a hih thei Pa tungah pawlpi le Khrist Jesu tungtawnin a khang a khang a tawntungin minthanna om den ta hen. Amen.